Ana tarafım programası Baurçu küüyündä. Biz sizä annadacez bu yaşamak erin insannarı için, onun gözäl erleri için, bu küüyün istoriyası için hem kulturası için. Baurçu küüyü bulunêr Gagauziyada Çadır dolayında. O sayılêr en büük küü Lunguţa deresinin dolayında. Baurçu küüyün adı tatar yaşamak erindän kaldı, nışannanêr kimi istoriya sızıntılarında. Baurçu küüyündä bizi karşıladı bu küüyün primarı Sergey İvanoviç Tukan. Bizä annadacek, nicä bu küü ilerleer, neylän o yaşêêr. Sergey İvanoviç, zaman hayır olsun. Çok şükür ederim, ani büün karşılêêrsınız bizi. Çok sevineriz, ani geldiniz büün bizä. Da bizim dä Baurçuyu bilecek bütün Gagauziya, bütün Moldaviya, bütün mir. Ani bizim Baurçu var, bizim Baurçu yaşêêr. Biz dä bölä sayêrız. Büük yaşta insannarın laflarına görä, slav aylesi ilkti bu küüdä. Yıl-yıldan küü ilerleer. İnsan dostlukta yaşêêr. Küü çorbacısı, primar Sergey Tukan sever ana tarafını hem çalışêr yapmaa ölä, ki insannara taa uygun olsun yaşamaa ana erindä. Bän küçüktän beenerim bizim küüyü. Ne olay küü içindä, bän bir tarafta kalmadım bir zaman da. Bän her zaman küüdä, neredä naşeysa da yardım ettim. Eer getirsäk aklımıza, ne vardı benim küçüklüümdä, deyecez, 90-ıncı yıllarda hem dä şindi, çok, çok diişildi. Çok diişildi her taraftan. Taa öncä söledim, yol tarafından da, dinnenmäk erindän dä, kultura tarafından da, her tarafından var diişilmäk, hem dä büük diişilmäk var. Herbir küüyün istoriyası klisedän çekiler. Baurçuda da insannar, erleşip kendi ana topraanda, kliseyi düzdülär. İlktän 1812-ci yılda onu taftadan yaptılar. Yılların süresindä ama küüdä taştan klisä düzüldü. Bizim klisenin çeketmesi 1894-cü yıldan. 1953-cü yılda o inansızlık vakıtta bizim klisemiz kapandı. Da bir büündän büün insan şükür eder. Biz dä hepsimiz şükür ederiz Allaha, ani onu daatmadılar. O durdu kapalı. Da 1988-ci yılda, açan verildi izin kliselär açılsın, ilk popaz yollanıldı, uje klisenin ikinci duumasından sora ilk popaz yollanıldı burayı, Baurçuya izmet etmää, benim bobam, protoierey Dmitriy Keliş. İnsan kabletti büük sevinmeliklän, zerä bän taa küçüktüm, da tutêrım aklımda, en yakın klisä açıktı Kongaz küüyündä. Benim bobam orada izmet etti 1982-ci yıldan 1986-cı yıladan. Da bän orayı bobaya gidärkän kliseyä, bän vardır çok gördüüm insan pazarlar günü, Baurçu insanı kliseyä Kongaza giderlär yayan. 1988-ci yılda, açan oldu büük sevinmelik, açıldı Baurçunun klisesi. İnsan sevinmeliklän kabletti popazı, benim bobamı, çalıştılar, tertipledilär. Da büündän büün dua olêr Allahın evindä. İnsan da sever Allahın evini, hem tertipleer, hem gözelleder onu. Zerä ilk yıllar, 88-ci yılda insan ne etiştirdi yapmaa, diiştirdilär klisedä. A sora biz uje ötää dooru, ne benim bobam uje bitki günnärindä, yaşamanın vakıdında çok işlär verdi bana izin, naşey ötää dooru çalışmaa, ne ötää dooru diiştirmää klisedä. Da bän ona vardır sordum: "Boba, sän bana deersin, ani bunu ilkin bän yapacez, sora onu yapacez." A sora da diişärdi da deerdi: "Te bunu yaparsın, hem bunu yaparsın." Annaşêrız, deerim, ikimiz yapmaa. Sän ne söleersin, sän yaparsın. Bän söleerim sana, sän bilersin ileri dooru naşey yapmaa, o beni uje hazırlardı. İstorik Konstantin Kurdoglu çok aaraştırdı küüyün istoriyasını. O çalıştı açıklamaa insannara istoriya sayfalarını, ne baalı küü kurulmasınnan hem en önemni datalarlan. Bizim Baurçu bir gagauz küüyü, pek büük, çok ev, çok insan burada yaşêêrdı ileri, şindi kısaldı biraz. Nicä tarih uurunda insannar yazêrlar, bän dä nicä aaraştırdım. Bulundu, ani 1812-ci yılda halis kurulmuş bizim küü Baurçu. Neçin Baurçu, var her türlü buna deyni annatmak. Bilim adamnar sayêrlar, ani adı tatar, nogayetslar, angıları burada yaşamışlar, taa bizim dedelär geldi Balkan tarafından, geçtiynän Tunayı, dereyi, da konduynan burayı. Burada onnara kadar yaşamışlar tatarlar, nogayetslar, onu bilerlär hepsi. Azlıkmış onnar, ama onun bir, deyecez, öndercisi, nicä deyecez, adıymış Baurçu, tölä gider. Ama insan nicä söleer, bayır içi, insandan bu laflar çıkêrlar. A var taa bir dä versiya, ani Baurçu, o, значит, handa taa ilerdä, türk dünnäsindä handa deyecez, o masada imekleri hepsini o cuvap edermiş. Hana vermää deyni o hazırlamışlar, ama bu adam hepsini dadırmış, bakırmış da koymuş masa üstündä. Nu, te bu, orada taa başka versiya, bän bunu hepsini annattım, benim kiyadım çıktı 2012-nci yılda. Hiç istämedän, te bu şaşmak iş. Büük kalın bir 700 yapraklı, çok resimli, renkli, çok orada var, bölüm-bölüm verdim bizim, nestä, küü istoriyasını. Da adı da Baurçu koydum. Da rus dilindä kiyattı. Çok portret, çok annattım orada. Nicä deerlär, sanêrım, ani fayda getirdim bundan. Küüyümüz ilerleer her taraftan, gözäl. Büün baksanız, ne gözäl bizim meydanımız. Bu okullar var, üüredicilär, üürenicilär, te olêr türlü-türlü meropriyatiyalar. Baurçu küüyün gimnaziyasında üürener 430 uşak. Onnarı terbieder 38 üüredici. Onnar severlär kendi ana dilini hem büük sıcaklıklan karşıladılar GRT kompaniyanın televizion grupasını. Uşaklar, çok saa olasınız, ani siz bizi bölä gözäl karşılêêrsınız. Büük bir sürpriz oldu bizä deyni, büük bir baaşış. Herzaman olasınız bölä gözäl, hoşaralı hem kısmetli dä. Bizim programamıza Baurçu gimnaziyasının üürenicileri okudular şiirleri ana gagauz dili için. Pak gagauz dilin ötmesi, uşakların sevgisi gagauz dilinä, halkın kulturasına duyulardı herbir sözdä. Bakın da gör, dolay aydın, ana dili neredä yaşêêr. İnan, salt o verer yardım, açan seni zorba enser. Sular gider, gider altın, bu toprakta salt dil kalêr. Zerä dilin senin kanın, o yaşamaa kuvet verer. Ana dilimiz, kökümüz, varlıımız, ömürümüz, soluumuz, ruhumuz, geleceemiz. Bizim uşaklar gözäl lafederlär, gözäl cuvap ederlär, kullanêrlar bu dili kendi sözlerindä, annêêrlar. Üürediciyi bizä sıra gelmeer çevirmää rus dilinä. Onuştan aylelerdän dä çekilän, bizim dä üüredicilerimizin bölä borcumuz, ani herbir uşaa etiştirmää bu sevgiyi ana dilinä da yaşattırmaa, kolvermää bu filizleri da ötää dooru da dilimiz yaşasın, ilerlesin, inanêrız. Ana dilim, tatlı bal, salkım çiçää kokusu, şırasını üklü dal vermiş gömeç dolusu. Ana dilim, gözäl ses, maanä, türkü avası. Onu işidän herkez doymaz, geçmäz avazı. Ana dilim, senin için çok var nicä yazmaa. Ama paalı ana dilim, isteerim büün türkü çalmaa. Ölä isteerim çalayım, ani dünnä ötsün, ani türküylän aazında halkım işä çıksın. Bän bilerim, bu sevgi duyguları, bu patriotik duyguları girdi onun içinä derin. İnanêrım, ani ötää dooru da dilimiz ilerleyecek, onnar etiştireceklär bizim dilimizi, ötää dooru da dil kaybelmeyecek, çekirlerdän çekiler, onnar dini dä, dili dä getirmişlär Balkannardan burayı, yaşattırmışlar. Yaşêêr da dil, aalaşmaa yok ne, pek üüsek uurda bulunêr bizim gagauz dilimiz. İnanêrım, umutlanêrım da, ani hepsi olacek, dilimiz var olacek daymalara. Yaratmaa ilham verersin. Sän sevdamsın, sän acıyım, dededän kalma dilim. Ana dilim, sensiz bän soluksuz gibi. Gecä-gündüz sän aklımda, gagauzum şu kanımda. Ana dilim, sän başsın, eminim benim, halis kızgın dayırıcım, güneş gibi hem kısmetim. Ana dilim sever bolluu, canımızdan onun hoşluu. Sän bil, seversin pek çok dil, ki ana dili en käämil. Kim islää biler dili, o laftan enser, belli. Millet açan üürenik, o ona bir zenginnik. Baurçu küüyündä hem büüklär, hem küçüklär severlär kendi ana topraanı, kendi ana dilini. Hem sayêrlar o insannarı, angıları çok kuvet koydular, ki bizim gagauz dilimiz ilerlesin, ki bizim istoriyamız ilerlesin, ki gagauz halkın dini ilerlesin hem korunsun. Uşaklar burada serbest lafederlär kendi ana gagauz dilindä, hem bunu onnar göstererlär herzaman derslerdä. Bän taa küçüktän evdä, ayledä her erdä lafederim gagauzça. Ana dilimdä, bän onu pek severim, da bän sayêrım, ani biz hepsimiz lääzım onu sevelim, beenelim da ilerledelim, ne kadar taa çok onda lafedelim da unutmayalım onu. Bän sayêrım, ani lääzım ilerletmää ana dilimi, neçin ki bän burada duudum, bän burada yaşêêrım. Burada yaşêêr benim papam, benim mamam, benim malim burada yaşêêr. Lääzım ilerletmää gagauz dilini, atılmamaa ondan, lääzım onu sevmää. Bän çok severim kendi ana dilimi, biz dä bunu taa dooru ilerledelim, ne kadar taa çok üürenelim. Okulda taa çok götürsünnär bu dili, unudulmasın. Bölä yazıcılar, nicä Mihail Popazlar, Mihail Çakir olsunnar ne kadar taa çok. O, Allahın paalı sözlerini ana dilimizdä bizä braktı. Artık o günnerdän yıllar geçti. Ne o yaptı, nelär dä düşündü, büünkü gündä paasız oldu. Üüretmäk kurumun başı Galina Pomujak söleer, ani üüredicilär çalışêrlar üüretmää gençleri, ki onnar akıllı olsunnar. Bän kendim bu küüdä duudum. Postanı yaşadım burada. Oldu uje 39 yıl çalışêrım Baurçu küüyündä. Gelän yıl olacek 30 yıl müdür bu okulda. Kendi ana tarafımı severim, dilimi beenerim. Evdä dä, okulda unukalarlan savaşêrım lafetmää onnarlan. Taa çok rusça lafederlär, ama bän onnarı savaşêrım koymaa ana dilinä dä bilsinnär kendi dilini. Savaşêrız ileretmää küüyümüzü, okulumuzu, istämeeriz aşaa kalmaa, olmaa yukarda. Zerä bizim kollektivdä pek gözäl, meraklı, çalışkan pedagoglar işleerlär, angısı vererlär pek üüsek uurda meropriyatiyaları, urokları. Da savaşêrlar taa ileretmää ana dilimizi. Zerä büünkü gündä biz bilersiniz, bizim uşaklarımız taa az lafeder, var okullar, aylelär, angısı lafetmeerlär gagauzça. Biz lääzım bilelim koruyalım, потому что ne kadar biz taa islää koruyacez kendi ana dilimizi, biz taa o kadar olacez girgin, kaavi bu toprakta. Baurçu küüyündä var çok talantlı insannar, angıları çalışêrlar ilerletmää bu yaşamaa kerini. Kendi ana tarafını, ana topraanı, Baurçu küüyünü çalışêr kultura tarafından ilerletmää peetçi Alöna Ergogla. Onun var çok meraklı kiyat, angısında o yazêr kendi ana tarafı için, kendi insannarı için, angıları biler, kendi mamusu için hem çok meraklı işlär için. Alöna, var nicä açıklayasınız bizä, kendi yaradıcılıı için annadasınız hem dä söläsiniz, ne verer sizä umut, kuvet, ruh tarafından zenginnik, ki yaratmaa bölä gözäl kiyatları. Ne verer umut hem kuvet. Bän onnarı var nicä koyayım bir çekiyä. İnsanda hiçbir kerä diil lääzım kaybetsin umut bu yaşamaya deyni. Kuvet ne verer? Bana, söleyecäm, ani kuvet verer yazmaa, o dolayında insannar. Çok kerä insannara baktıkça, nesoy bu yaşamaa gider. Bizim yaşamamız o insannar, kiminnän biz lafederiz, işleeriz, dolaşêrız bir uurda. Onnara baktıkça olêr temalar da duuyêrlar. Nesoy uşaklar bizdä, nesoy kızlar, nesoy çocuklar, nesoy karılar, nesoy küüyümüz. Ondan yanı, bu taraftan yanı açıklêêrım peetlerimi. Bän görerim, ani var yanınızda sizin kiyatlarınız, hem dä bu kiyatta var bir nışan, angısında yazılı mamu. Var şiirleriniz, angılarını siz adadınız mamuya. Okuyayım mı? Var nicä. Okuyalım. O yıllar kaldı geeri, açan mamu elimdän beni tutardı. O günneri hep bän aarayacam, ani ıraktan beni çaarardı. Sundurma durardı sokakta. Sän nelär bana orada sölärdin? O sesin hiç çıkmêêr aklımdan. Yanıma, mamamu, sän gelärdin. Sän, mamamu, gösterdin yolu. Çiçektän dä o, biyaz güldän, masaldan gözäl o dokulu. O yolcaaz kaldı bana sendän. Te gelerim yolumdan geeri, mamu sokakta beni bekleer. Buruşmuş onun o elleri, hem nedänsä hepsini biler. Neredäydim bän, kimi sevdim, hem nelär kaldı sölenmedik ona. Bişey sorma, mamu, bän geldim. Brak gireyim sıcak o koltuuna. Çok gözäl şiirleriniz, candan geler. Hem dä neçin sordum sizä, ani mamu için var şiirleriniz. Nedän geldi bu istemäk yaratmaa? Vardı mı insannar, angıları sizä deyni örnek beki oldular? Nedän geldi bu istemäk? Nedän başladınız yaratmaa, şiir yazmaa? Örnek bana oldu, söleyecäm, ani diil sade benim anam. Gagauz dilindä o ilk örnek. Neçin deyni biz açan gidärdik okula, ozaman gagauz dili yoktu okullarda, üürenmedik gagauz dilini. Biz gagauz dilini bildik sade analardan, bobalardan, maalelerdän, sokakta hepsi lafedärdi gagauzça, küüdä hepsi lafedärdi gagauzça. Söleyecäm, halizdän ilk şiirlär gagauzça, bän okudum mamunun şiirlerini. Ondan sora onda vardı kiyat, Karaçobanın kiyadı baaşlamıştı. Dmitriy Karaçoban ona kiyatçıını. Sora taa bir-iki yazıcının çıkmıştı kiyatları. Hem dä şiir yazmak tarafından kim bana oldu örnek, o yazıcılar, kimi biz geçtik okulda. Rus yazıcıları, klassiklar, kimi biz üürendik. Baurçu küüyündä var talantlı üüredicilär, angıları muzıka uurunda gençleri terbiä ederlär. Bu zanaatı severim bän taa küçüktän. Küçüktän заниматься oldum, çekettim с духового оркестра. Sora вокально-инструментальный ансамбль, поступил. И büünkü günä geçtiynän, büünkü gündä художественный руководитель Баурчинского дома культуры. İşleerim художественный руководитель с 81-го года, işleerim 81-inci yılda. Büünkü gündä işleeriz uşaklarlan эстрадный вокал, эстрадный жанр. Var pek çok talantlı uşaklar. Var nicä demää, bizim kim buradan çıktı, çoyu поступать ettilär даже по музыкальной линии. Büünkü gündä te даже var. Büün dä заниматься olêrız, gelerlär, üürenerlär, gelerlär на репетиции bizä. Taa küçüklüümdän bän çok kerä işittim, benim kakum çalardı, bobam benim çalardı, anam çalardı, bütün aylemiz bizim hepsicii çalêr türkü. Küçüklüümdän bän işittim, nicä kakum benim çalardı. O getirdi beni burayı, Dom kulturaya. O beni познакомить etti İvan Dmitriyeviçlän, benim üüredicimlän, angısı beni 12 yıl götürer bu yolda. Bän pek beenerim muzıkayı. Bän isteerim, ani ileri dooru bizim küüyümüz ilerlesin, gözelleşsin bizim seslerimizlän. Çok uşak var bizim küüdä, angısılar o kadar gözäl çalêrlar. Benim kızkardaşım da burada. Молодые ребята с фотографии смотрят, их глаза дружбу свято, как и прежде, хранят. Каждый мог быть счастливым, каждый мог быть любимым, но остался мальчишкой, молодым навсегда. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла, это просто война. Bölä duygularlan gençlär ilerlederlär küüyü kultura tarafından hem pay alêrlar türlü olaylarda, angıları geçirilerlär diil sade Baurçuda, ama bütün Gagauziyada da. Biz tanıştıracez sizi Baurçu küüyün yaşayanınnan, Paşalı Danil Nikolaeviçlän. O şindän sora 10 yıl nicä koyun büüder. Zor mu bu iş, ilin mi bu iş? Ne soy nasaatları o var nicä versin gençlerä, biz şindi üürenecez ondan. Danil Nikolaeviç, görerim, ani siz taa sabaaktan burada, iş erindä. Çok saa olun, ani geldiniz. Var nicä annadasınız bizä, neçin başladınız zanaatlanmaa bu işlän? Zor mu sizä? Meraklı mı sizä? Hem fayda getirer mi sizä bu iş? Bu iş zor, pek zor. Pek erken lääzım kalkmaa, pek erken. Ayvan ölä iş, ani onu lääzım konuklamaa. Herkez onu konuklamaa da, açan konuklêêrsın ayvanı, o da seviner. Var nicä göstereyim sizä, ne var büünkü gündä. Savaşêrız tutmaa ölä, ani taa ilerdän nicä bizdä gider. Güzün kasımda kapamaa erinä onnarı. İlkyazında den görgeyä uje uuratmaa kıra. Ani olsun tradiţiya, nicä vardı ilerdä. Bän как бы 10 yıl uje заниматься olêrım bu iştän. Bana bunu braktı boba. Benim bobam Paşalı Nikolay Konstantinoviç всю жизнь, bütün yaşamasını заниматься oldu bu uurlan. Bän işlärdim başka uurda. Annamam yoktu, ne o koyun. O vakıtlan üürendim uje, nesoy bakmaa, nesoy büütmää, nesoy onu, ani getirsin fayda da, başkasını da çaarmaa, ani işlesinnär, beensinnär bu işi. Ama taa küçüklüündä vardı mı, geldiniz burayı, boba gösterdi mi sizä, nicä büüder koyunnarı, ne yapêr, nicä bu iş yapılêr? Pek küçükkän, vardır ölä yaptılar, ani vardı benim batüm, alırdı beni, pindirärdi koç üstünä da gidärdik kıra. Burada tek kuzulêrlar, olaklar, küçüklär. Ayvannar, koyunnar burada. Doyurêrız, hepsi erindä. Kaç koyun var? Koyun 50. 50 koyun. Kuzular. Bu yılkı taa onnar eşil ot görmedilär. Bu yıl вообще. Var keçi dä görerim. Var birkaç ta keçi dä. Onnar uje, nicä deerlär, gözellik için. İlerletsinnär sürüyü. Neylän başlêêr sizin gününüz? Günümüz çekeder yazın saat 4-tä sabaalän. Geleriz, toplêêrız, ayırêrız koyunnarı saamaa. Saadıynan uje tertiplemää sütleri. No bizdä ne olsa, bän toplêêrım insandan koyun. Bän diilim yalnız, işleerim dä insandan toplanêr, 500 kavayadan da her sabaa, her avşam insana südü vereriz. Var strungamız, saarız. Çocuklar geler, yardım ederlär. Kaç kişi burada işleersiniz? Bän yalnız. Şindi yalnız. Aha. Ama yazın uje geler çocuklar, yardımcılar. Kim çorbacılar, kim ne ölä. A kışın практически yalnız. Hem var birkaç çorbacının koyunnarı. Onnar gelerlär yardım etmää. Danil Nikolaeviç, var nicä mı bizä söleyäsiniz, sizin uşaklarınız koydular mı neetinä zanaatlanmaa bu işlän? Kızım zanaatlanmayacek, o farmaţevt bendä. Çocuum ikinci, gider kızdan sora. O, возможно, gelecek. İşleyecek bu uurda. Возможно. O şindi neredä? O şindi zarabotkada. Evlendi, küçük uşacıklı. Gelin diil küüdän, tomaylıka. O gelin dä bizim çoban uşaa. Aha. Var o zaman umut, ani beki çekileceklär dä bu işä. Çekileceklär burayı. A küçük çocuum o küçüktän taa gitti. Benim uurumnan bän işledim poliţiyada, çıktım pensiya, 10 yıl geeri. Pensiyada te bununnan заниматься olêrım. Так что var umut, ani gelecek çocuk, уже küçüklär. Biri. Biz dä umutlanêrız, ani bu iş, angısını siz başladınız taa 10 yıl geeri, onun da olacek gelecää, onun da olacek ilerlemesi, ki sizin dä umudunuz yaşasın, ani diil boşuna bu işlän zanaatlanêrsınız. Biz sade ölä isteeriz, ani olsun, hem dä inanêrız, ani olacek. Biz dä sizä bunu adêrız. Kalın saalıcaklan. Şindi biz gideriz ileri dooru, taa görecez, ne var meraklı Baurçu küüyündä, neylän var nicä sizi taa sevindirmää. Baurçu küüyündä ustalar Mariya hem Ekaterina Eküşçü anılêrlar kendi el işlerinnän. Dedelerdän kalan zanaatları lääzım ilerletmää, sayêrlar onnar. Mamular dikärdi, ellär dikärdi, biz dä onnardan üürendik dä küçüktän taa. Şkolaya gidärdik uje. Şindi bir poduşka diktik. Genä var çeylerdä, öte anda diktim. Bän onu beenerim taa küçüktän. Da avezim vardı, hep dä dikerim. Mamular dikärdi, lelär. Biz onnardan üürendik. Ne söleerlär insannar sizä, açan gelerlär? Pek mayıl olêrlar, pek beenerlär, pek gözäl. Gözäl işlärmiş, pek beenerlär. Hep yanaşık podrugam, onu da üürettim. Sora te uşakları, kaçım plemänniyi, plemänniţaların uşakları, onnar da üürendilär dikmää. Biz küçüktän mamular düzen dokuyardılar, biz onnardan üürendik. Düzen dokumaa, hep paalı, onu bunu. Dikmää üürendik, örmää, kofta, sviter, noski, nesaydı. Onnarı da üürendik yapmaa. Açan te lääzım örmää, örerim. Kofta mı, sviter mi, kimäsaydı. Kendimä, ölä te kızkardaşıma, uşaklara. Küçüktän taa benim dä vardı pek büük avezim dikmää. Diktim ramka, perdä, çeyizlerimiz hepsi böläydi, ramkalar, perdälär. Diktim çok bän dä. Bän pek beenärdim, düzen biz çok dokuduk. Da pek beenärdim pala dokumaa. Kesmää parça, kıvırtmaa, eklemää. Te bunnarı hepsini yapardım. Kaku dokuyardı. Benim dä avezim vardı pek. Şindiyädän haves kaldı mı? Kolaylık var mı taa? Neylänsa taa zanaatlanêrsınız, naşeysä yapêrsınız mı şindi? Te parça kimär kerä keserim. Kaku te dikeydi bilä palaçıkta. Baurçulular severlär ana küüyünü hem ilerlederlär onu evlat boyları için. Benim bobam da, anam da gömülü burada, bu toprakta, bu kilsenin aulunda. Onnar verdilär bitkidä bütün saalıını, bütün kuvedini bu kilsenin uuruna deyni, bu küüyün uuruna deyni. Ölä verdilär bana örnek, bän dä ölä savaşêrım çalışmaa, ama dooru mu yapêrım, dooru yapmêêrım, uje Allah söleyecek. Ayoz bobalar büün dä götürerlär bizä slujbalarını ana dilindä, bu duaları, bunnar hepsi üüreder bizi, Mihail Çakirdän taa çekiler dä üüreder, ani olalım ii ürekli, yalpak. Sanêrım, ani bunnar er kerä varkana bu en paalı. Eer bizim yaşayannar ana dilini sevärsydilär, ana tarafını sevärsydilär, Allaha duacı olarsaydılar herzaman kendi küüyü için, kendilerini ii götürärsälär, iilik yaparsalar, bän sanêrım, ani herzaman usluluk olacek benim dä küüyümdä, bütün dolayda da, ne sevindirecek, hem dä inanêrım, ani küüyümüz yaşayacek. İnanêrım, ani bizim burada hep ölä ilerleyecek ana dili, hep ölä insansız kalmayacek küüyümüz, uşaklar da duaceklar, gençlär dä kalaceklar burada. Sade lääzım dua etmää Allaha. Sevmää ana tarafını, lääzım onu korumaa. Neysä bu küüyä deyni lääzım yapmaa. Ani bu küü anılsın. Bu küü anılsın deyni biz lääzım onu andıralım kendimizinnän. Herkez lääzım bu küüyä deyni nesoy bir izmet yapsın. Kendi uurunda, kendi becerikliinnän. Yok nicä küüyü sevmemää, küüyümüz pek gözäl. Gün-gündän var, yıl-yıldan var nicä demää, çalışêrlar. Хотя bizdä dersän naşsa olmêêr, yavaş, olmêêr ölä büük templarlan, но тем не менее küüyümüz diişiler. Благодаря, конечно, primarlara. Onnar çalışêr, onnar çalışmasa, olmayacek bu işlär, bu işlär, a biz dä savaşêrız yardımnamaa, поддержать etmää, neylän yakışêr. Baurçu insanı neredä gitmesän, bilmezdän dä даже, bän bir küülüyüm, bilmezdän insan tanıyacek, annayacek, ani bu baurçulu. Bizim lafetmemiz biraz başka, baktıkça başka küülemizä. Hem dä bizim Küü nedän, var nicä söleyim, başka küülerdän nesedilä? Çünkü bizim küü büük, baktıkça başka küülerä biz üçüncüyüz. Kıpçak, Kongaz, biz gideriz onun ardına. Bizim küüdän yaşayannar yardım ederlär küüyä büün ilerlemää deyni. Onunnan da bizim küü annaşılêr. Yaşayannara ne var nicä adasınız? Yaşayannara ne deyecäm, baurçular? Çok yıl yaşasın Baurçu, çok yıl yaşasın Gagauziya. Şükür ederiz sizä, ani büün geldik sizä. Ani vardı kolaylığımız annamaa, nicä ilerleer Baurçu küüyü. Sizä başarılar dileerim. Ko herzaman sizin işiniz başarılı olsun. Hem herzaman sade fayda getirsin bu küüyä hem onun yaşayannarına. Baurçu küüyün yaşayannarı çok iilikçi, sıcak hem açık ürekli insannar. Onnar büük sevgiylän karşılêêrlar herbir musaafiri. Sayılêr, ani Baurçu küüyün adı da geler tatar lafından, angısının maanası kısmetli hem zengin. Ko herbir yaşayan, angısı burada çalışêr hem ilerleder kendi ana topraanı, olsun kısmetli hem sevgiylän ilerletsin kendi ana tarafını.